27. A reposição de bola lá parou o jogo, né?